Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, эфиргэ саха сатаабата суох биэрии эһигини ыҥырар экраҥҥа бүгүн биһи олус талааннаах уонна интэриэһинэй киһини кытта билсиэхпит. Күннэтэ эһиэхэ бу бииртэн биир талааннаах дьону көрдөөн, сырдатан, биһиги биэриибит күннэтэ үлэлиир. Биһиги аһаҕас биэриигэ үлэлиибит уонна аллараа көстөр нүөмэргэ хайаан даҕаны бэйэҕит илдьиккитин ыытаарыҥ. Мин аттыбар Полина Прокопьева турар, кини ювелир, аха, олус кыраһыабай, бэйэтэ бриллиант курдук уонна биһиэхэ бүгүн элбэх сүбэлээх уонна бэйэтин туһунан айар үлэтин туһунан кэпсиэҕэ. Үтүө күнүнэн, Полина. Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Полина диэммин, художник-ювелир, художественное образованиелаахпын. Онно буоллаҕына бу манна Дьокуускай куоракка студия арыммытым. Недавно, получается, апрель ыйга дии. А так буоллаҕына бэйэм 15 сылтан тахса уже ювелирное производствоҕа опыттаахпын. Вот, тохча хайыанна. Бу айар үлэҕин ювелирнэй дьыалаҕа дии. Хаһан кэлбиккиний, бэйэҥ туох идэлээххиний, это биллэн турар ювелирнэй эйгэҕэ үөрэннэҕин дии. Аха, художественное училищены бүтэрбитим бастатан туран, ол онно декоративно-прикладное искусство диэн отделениены үөрэппитим сөп. Онно идэм былаана художник-ювелир диэн дизайнер. Холобура, онно ол кэнниттэн ФТИ-га, оччолорго ЕГУ ди ФТИ-га киирбитим, онтон после этого Москваҕа көһөн тиийэн бараммын туох специальный ылбытым арт-терапевт, Международная школа арт-терапии в Москве, оннук сертификаттаахпын, онно өссө буоллаҕына МГУ-га гемологическай факультетка эмиэ повышение квалификации ааспытым. И получается, онно эбиитин өссө эксперт по бриллиантам буолабыт. Вот. А так была бэйэм идэбин наһаа сөбүлүүбүн, холобура творческай была дии. Бэйэм кыра оҕордохпуттан уруһуйдуубун наар. Вот, художественную школаны бүтэрбитим, биэс аҥаар сыл үөрэммиппит. Учууталбар улахан махтал Аграфена Игнатьевнаҕа бөт-дьааҥы диэриһим бир ахтаһаны хайыыбын үчүгэй теплотой. Вот, онно буоллаҕына Дьокуускайга көһөн кэлбитим уже икки сыл буолан эрэр, тоже Москваттан. И получается, бастакы сыл олорбуккунуй Москваҕа? Где-то 11 жыл, почти 11 жыл олорбутум. Онно же улахан тэрилтэлэргэ, биллиилээх тэрилтэлэрбитигэр үлэлээбитим. Ол иннинэ үөрэхпин бүтэрэн бараммын, туохха эмиэ маннааҕы улахан тэрилтэлэргэ эмиэ дизайнер-модельерынан үлэлээбитим. Чааһынайдарга, сахалыы да направлениелаахтарга үлэлии дьыбытым. Уопут бөҕөтө эбиккин. Аха. Онно улаанната художественный взглядтаах буолан, наверное, үксүн наар били туохха айар туохха дьүтүм холобура там модельер диэн буолар буолла это мастер модели ол кэнниттэн уже били халыпка кутуллубут били эн айбыт украшенияҕын уже сүүһүнэн били партияҕа ыыталлар диэн вот ол оннук идэлээхпин онно бэйэм өссө плюс 3D компьютерынан уруһуйдуурга үөрэммитим вот ол иһин буоллаҕына эмиэ ол компьютерный уруһуй уонна били кумааҕыга уруһуйдуур отой атын эбит холобура төбө не например атыннык үлэлиир онно тоже очень увлекательно. Бэйэҥ бу эрдэттэн ыраламмыт идэҥ дуу эбэтэр хайдаҕар эйиэхэ бу эмискэ кэлэн хаалбыт идэ буолар дуу? Кыра оҕордохпуттан туох сөп холобура Ону маны маннык өйдөөн көрөр этим холобура там обычно хэбирдэх ытар ону көрөбүн онно уай саһылга майгынныыр индия курдук эттере барда онну курдук ону төрөппүттэрбэр эмиэ махтанабын что были очень внимательны хэ олора өйдөөн көрөллөр творчествоҕа маннык сыһыаннаах эбит диэн направляйтаан уже бэһис класстан хаҕалаан художественная школаҕа сырытыннарбыттара суруттаран там ону бэйэм үөрүүнү кытта сылдьар этим аны ол плюс туохха биир да выставканы көтүппэт этим Дьокуускайга манна оҕолор били творческай туохха били дом творчества ыыталлар этэ выставка сезон аайы холоро күһүн, кыһын, саас буолааччы. Онно эмиэ миэстэлэһэн үөрүү-көтүү Вот, онно онно. А, бу буолан эксклюзивные украшения диэн буолар сөп. Средневековый стиллээх. Бастаан көрүөххэ. Бэйэтэ маннык туу эбэтэр бу оҥорон таһаарбыккыт туу? Бу буолаана туохха туох дииллэрий били Ханна да суох айан оҥоһуллубут. А так былаан били 3D компьютерынан уруһуйдаммыттух. Это натуральные топазы, он на сфенитами. Топаз Ага, серебро Онно бу? Онно буоллаана бу маҕаннара фианиттар. Фианит диэн. Үчүгэй эксклюзивный туохтар диэн киэргэллэр диэн буолаҕа дии. Комплега ти ытарҕата бар. Ытарҕата бу баар. Интэриэһинэй дии. Билигин холобура бу урукку игин оччоҕуна кэминээҕи киэргэллэри, ытарҕалары, көмүстэри көрөр буоллаҕын дии. Көрөн, историяны нааһы билүүбүн, онно историческай кинилэри көрөммүн олох вдохновляюсь били арааһынай маннык симэхтээх, убранстволаах таҥастара хаптара, аны били историялара, холобура туох веками били бээлэрэ соһон аҕалбыт туохтара дии кутукта маннык светлый багаж диэххэ сөптө. Вот, оно тоже очень вдохновляет, холобура. Он вдохновение сахантан киирэри диэтэххэ туохтан айылҕаттан айылҕаҕа дьабын сөбүлүүбүн онно бэйэм кыра оҕордохпута Алдан өрүс үрдүгэр улааппытым ол иһин буоллаҕына ити били даже күн киирэрин таххары нин көрөн хайаан били краски там оннук олорон уруһуйдааччыбын иин даже Биһиги Полина быһа эфиргэ үлэлиибит. Көрөөччүлэрбит болҕойон көрөлөр буоллаххытына, биһиги оонньууга ыҥырабыт эһигини. Полинаттан наһаа үчүгэй манна мастер-класс ка сылдьарга эһиэхэ бириистээх. Полина бэйэтэ мастер-класс ыытаҕын дии. Да, Араас бу киэргэллэри оҥорууга, алтантан буоллун. Өссө туохха мастер-класс баар этэй? Мастер-класс былаана туох холобура любой киһи кэлиэн сөп там опыт и не нужен. 11 хастыртан үһэ уже оҕолору уже ыҥырыахха сөп, кэлиэхтэрин сөп. Кинилэр холура алтантан арааһынай бээлэрэ баҕарбыт украшениялара баҕар хас да сылы били ея дьыбыт украшениялары нин оҥостохторун баҕарыахтарын сөп. Были такие случаи даже били биир кыыс кэлбитэ, онно этэр түүлбэр түһээн көрдүм бу украшениены. Аны оҥоруохтаахпын диэн кэлэн ол украшениетын в реальности воплоти гынан барбыта холобур дии курдук. Вот, онно үксүн была харысхал оҥостоллор, холобура эти зеркальный оберег. Холобура, ну бу маннык киин, например, вариант бар. Бу зеркальный оберег, а почему бы били тохтан стандартный тохтан били тахсанда кожана нин былах былааччы дии. Ону холобура киһи хайдах маннык сыһыаннаһартан, холобура хайдах маннык иэйиитин биэрэриттэн тутулуктаах буолаа дии украшениеҕа. Ону биһиги тутатына бу хасын иилэ хабанлан эттэхпинэ, сэгэттэхпинэ, биһиги сарсыҥҥы саха сатаабата суох биэриибитигэр маннык киэргэлэ хайдах оҥостуохпутун сөбүн туһунан Полина мастер-класс биэриэҕэ. Аны хасын көтүппэккэ көрөөрүҥ. Ол иннинэ биһиги ити эттим дии оонньуулаахпыт диэтибит. Уонна Ол оонньуубутугар ыйытыыбыт туох диэн этэй? Ыйытыыбыт Саха сиригэр аан бастаан ханна уонна ким кыһыл көмүс булбутай дии. Дьэ, онон аан бастакынан сөпкө эппиэттээбит киһиэхэ кыайыылаахпытыгар Полинаттан бу кини мастер-класһыгар Петровского хас уулусса? Петровского 12 дробь 1. 12 дробь 1 нүөмэрдээх Петровская уулуссатын аатын дьиэтигэр кэллэххитинэ Манна мастер-класска сылдьарга эһиги бириис сүүйүөххүтүн сөп. Ону ити мастер-класска материалларын иин бээлэрэ аҕалаллар да? А, материалларын холоро бээлэрэ аҕалыахтарын сөп. Например, аҥара хүппүт утараҕа, да, алдьаммыт браслет туу, эбэтэр кэтиллибэт модаттан тахсыбыт, эбэтэр ким эрэ бэлэхтээбит, но сөбүлээн кэппэккин диэн курдук да. Ол ону холобура уларытан, киһи бэйэтэ кэтиэн баҕарар, онно баҕалаах украшениены, конечно, кэтэр былаан дии. Ол иһин кэлэннэр оннук оҥостуохтарын сөп. Ону холобура наһаа маннык уустук дьэрэкээн уһуордаах иин буолбакка эрэ, холобура аҕалаллар, көтөрөллөр уонна бэйэлэрин баҕаларынан манна же эскизтыыбыт олорон эрэ. Онно нууччалыы эттэххэ модернизация эскиза буолар. Тоҕо ону судургатан биэрэбитий, что буолан сарсыарда мастер-класска уон часка кэллэ, онно киэһэ үскэ түөткэ уже бэлэм украшениелаах барар. Гына холобура хас да күнү быһа маннык сылдьан эрэ оҥорор диэн буолбатах. Күнүнэн оҥоһуллар украшениеҕа адаптируйдуубут холобура баҕалаах украшение. Ити бу иннинэ эппитиҥ дии арт-терапия диэҥҥэ үөрэммитим диэбитиҥ дии. Онно кырдьык билигин бу сүпсүлгэннээх түргэн олоххо киһи уоскулаҥ ыларыгар дии киһи хайдах эрэ били илиитинэн тугу эрэ оҥорон уоскуйарын туһугар наһаа үчүгэй интэриэһинэй ис хоһоонноох мастер-класс буолар эбит бу Полина киэнэ. Уонна бу холобура көрүөххэ интэриэһинэй баай туох эрэ бастыҥа диэхпин эмиэ бастыҥа буолбатах. Этнодиадема диэн. Этнодиадема диэн да. Аны кэтэн көрүөххэ эрэ. Интэриэһинэй дии туох эрэ үчүгэй баай. Бу алтан да? Алтантан оҥоһуллубут. Көрүҥ эрэ бу. Эмиэ даҕаны дьабакка курдук, эмиэ даҕаны дии киһи бу Бу маннык кэлэн оҥостуон сөп буоллаҕа дии. Оҥостуон сөп. Өссө уларыта тутан эмиэ бэйэҕит фантазияҕытынан, бэйэҕит идеяҕытынан эмиэ оҥостуоххутун сөп. Бу алтан уонна алтаны таһынан өссө ханнык материалынан оҥостуон сөбүй? Бу буллаҕына киһи кытаанах материал буолбах буллаҕа дии. А так Хайдах бу туттум да баран иһэр. Холобура таптайдахха бу алтан латунь была дии интириэһинэ баа функциялаах били төһөнөн таптайаҕын хоччонун кытааттар кытаатан иһэр. Ээ, сөп. Онтон токурутаары гыннахына кыбыс кытаанах буолар былаадьы. Ол иһин былаана уотка пайкалаан сымнатан биэрэбит. Оччоҕуна ис структурата, молекулярнай структурата оннугар Уларыйан. түһэн хаалар. Оччоҕуна уже токурутуохха хайыахха сөп. Онтон билиим былааны холору таптайдыбыт, таптайбатахпыт буолар маннык кытаанах буолуоҕут. Холобура, наадалаах ирдэригэр таптайан кытаатыннаран, ханна эрэ сымнатан, эргитэн, уктан оҥоробут. Дьэ уонна бу инструмент бөҕөлөөх эбиккин. Бу инструменнарын туһунан кэпсээ. Көрөргө курдук бу элбэх буоскубусса курдук инструменнар Бары бааллар. арааһынайдар, арааһынай холобура туохтаахтар, функциялаахтар. Олоро бу специально хорохторун былаана чочуйунан аалан биэрбитим, специально, чтобы бэйэбэр удобнай буоларын курдукса. Бу иһинньигэс тумсулаах бэйэм чычаах тумса диэн аттаччыбын. Бу былаана бакарезы. Хорохторо миин кытта уонча сылы быһа айаннаан тэбистэҥҥэ сылдьыбыт инструменнар, хорохторо саҥалар. Бу холобура уже полировкалаан араастаабытым кэнниттэн били щадящий тутар гына пластиковай туохтаах. Кыһыл көмүс холобура үксүн туох дииллэр били мягкий металл. Маннык чувствительный туохха царапина мигин. Ону типа оннук щадящий холстуна арааһынай насадкалаахтар бааллар. Бу холобура биһи сөбүлүүр пусета диэн баар диби эригитэн киирэр ытарҕалар. Ол оннукка эмиэ маннык токур тумсулаах ындыр удобный холура ол эрбиитин оҥорон таһаарарга. Уонна дьэ бу көрөргө курдук манна просто били стоматолог диэхпэр диэри. Ынырык элбэх инструмент бөҕөтө. Стоматологтарга кыратык майгынныыбыт. Бу холура ачкы стоматологтар ачкылара дьигинэн дьигинэн но биһиэхэ эмиэ туттабыт сэ. Биир бу кир-хах киирбэтин курдук. Онно холура растыы олорон бу шлифовальный машиналар баалар хэп. Маннык бор машина диэн. Бу маннык улахан баай скоростька эргийэр. Онно бу насадкалары бартын манна олордуллубут холобура. Олордон бараммыт олох туохтаах үрдүкү скоростька үлэлии туран арай ситэ эрийбэтэх буоллаххына на всякий случай очки кэтэҕин көтөн хаалын сөп. Эбэтэр бу арааһынай насадкалара эмиэ көтөн хаалын сөп. Бу хорохторо бумажнайдар, хорохторо булаана бу натуральный туох колонок түүтэ. Бу туохха туһалаат хайыри? Бу полировка. Хаамый бүтэһигэр били сиэкилэ курдук кылабачытарбытыгар ол онно туһанабыт. Бу кэнниттэн бу кэлэр. Барта поэтапно һэп. Төһөнөн поэтапно туттабыт, бу холоро бу шкурка кэнниттэн бу барыахтаах, онтон бу барар, онтон уже бу, онтон бу диэки курдук. Хоччонон кини больше маннык зеркальный поверхнаһа больше блеска дает диэки курдук. Онно бу бартын чисто бартын туттабын. Бу өссө даже малая часть. Хорохторо холура тиийбэтэҕинэ атын били коробкалартан хостуу-хостуу эмиэ насадкалыыбын диэбит курдук. Бу былаана таас кып-кыракый били дорожка бриллиантов бааллар дии бу эһиэхэ баарын курдук. Итинник кыракый таастары бу холура туоҕунан корневертка диэн буолар. Инньэ курдук. Эгэлгэ инструменнар бааллар эбит. Киһи өйүгэр батан киирбэт. Отон мастер-класска кэллэхтэринэ манна бартын билсэллэр. Бартын объясняйдыбын. Аха, онно булаана туох бар. Холобура бастаан кэлбит дьоннор Билбэттэр буоллаа дии, в сфере холобура хаһан да сыһыана суох, онно оннук туохтаахпын техника безопасности диэн. Холобура хайаан даҕаны защитнай очко кэтэҕит, перчатка кэтэҕит полировкалыыргытыгар. Онно бартын били бэрэбиэркэлиигит точно эрийдим до до конца гынным до диэн курдук холобура, потому что конечно, опасный соҕустуктар, ол иһин аһары кыра оҕолору хайаабаппын, мастердаабаппын тоже. Били өйдөрүн туппут оҕолорго. Сөп, аны бу кэннибитигэр манна үчүгэй баайы алтантан киэргэл турар эбит. Бу барытын бэйэҥ оҥорбутуҥ да? Бу улаана таптайыы ньымата эһэт. Холобура, бу коллегам оҥорбута манныкка майгыныыры оҥоро сылдьыбытым. Только миэнэ улаана полностью ручная работа это били эрбээн пластинаттан хостоон. Бу улаан таптайыы ньымата диэн маннык матрицалаах халыып курдук. Ол халыыбы бу инструменынан эргитэн таһаарар лэппэтэ. Ээ, бу бу турар дии. Аха, бу булааны туох диэн прокатный станок диэн. Бу прокатный станок ол халыыбын уурабыт, онно ити монета курдук улата лэппэтэн таһаарабыт, онно ити суолун хаалларар. Ол суолун хаалларбытын кэнниттэн бу маннык лобзигынан эрбиибит. Холура бу каракайнара, например, манна бу баттах саҕа хиппиннигэс туохтаах. Кыдьыктааны. Тыытан көрөнөрүм балык тииһин курдук манна хатыылаах. Аха, оннук эбит. Ол Төһө өр оҥоһулларый бу маннык илин кэбиһэр холобура? Мас сыртан тутулуктаах хэп. Холобура хас нэдиэлэни быһа оҥоһуллуон да хэп, эбэтэр жывыллаҕына мин манна майгынныыры үс хонугунан оҥорбутум. Алтан материал бэйэтэ билигин араас билигин киэргэллэри оҥороллор дии. Хайдах бэйэтэ даҕаны наһаа актуальный буолла, мода да курдук буолла. Онон бэйэҥ сүбэҥ бу материал киһи барыта кэтиэн сөп дуу, киһи этигэр хайдах холобура сылдьарый уонна төһө үчүгэй материалы үлэлииргэ? Латунь буоллаҕына кытаанах оҕус сереброттан көмүстэн арый кытаанах оҕус, онно арыычча били туох прям оннук кутуллубат игин. Кинини холбура бу маннык пластинаттан эрэ аалан оҥорон таптайан тардан хайыхха оҥостуохха сөп. Киһиэхэҕэ буллаана дьайыыта диэн улахан аллергичнай оһох латунь. Кыратык бронзаҕа баар буолуон сөп, составтара атын атын буллаати. А так буоллаҕына латунью, например, кэппитинэн киһи биллэн туран утуйбат, Көмүскэ курдук. Көмүскэ курдук. Көмүс буолбатах, серебро буолбатах, ол иһин арычча атын цветной металл буолан туу. Атын хоос онна түргэн байтык биле арааһыны оттеноктанар, хараарар, хайыыр холобура да. Дьэ уонна бу бу холобура алтан буллаҕына эттиҥ дити арый даҕаны манык хымнаҕас материал диэтиҥ дии. Уонна били Хараарын хаалар диэтиҥ, ону хайдах били дьиэҕэ ыраастыахха сөбүн туһунан Полина сүбэлиэҕэ, эмиэ бэйэтэ тустаах сүбэлээх көрүөххэ эрэ. Сөп көрүөххэ эрэ. Биһиэхэҕэ буоллаҕына маннык эмалированный иһит наада эһэ. Тимир иһит иһин буолбакка эрэ эмалированный, чтобы внутри реакции не было. Кини холура наһаа маннык реакционный туох металл. Влагаҕыны реакциялыыр хайыыр холобура да. Онно биһиэхэҕэ оргуйбут уу понадобится. Олох оргуйбутунан уу. Оргуйбутунан кыратык оччо аҕа оһонда бырыйан сойбут буоллун Онно бу маннык биһи аска туттар лимонный кислотабыт диэн бар һэ. Бу манныгы бачча бу миска аҥарынан биир пачканы кутуохха сөп. Эбэтэр же при необходимости от сложности загрязнения, окисления. Олора билин көрдүбүт бу саһархай баҕайы туох эрэ пятнышкалар им бааллар дьи. Онно билин угуохпут. Угабыт, онно кыратык сырдыыр. Кини били саһарбытын ылар. Онно былаана нейтрализирует окисление диэн буолар былаачы. Саамай бу Саха сиригэр биллэн турартан алтан көмүс баар буоллаҕа дии. Ханнык дойду киэнэ киэнинэн чорботуоҥ этэй? Уонна хантан ылыахтарын сөбүй? Интириэһиргиир дьоннор бааллар эбит. Холор бэйэлэрэ бу мастер-класска эмиэ алтантан ытарҕа дуу, биһилэх дуу оҥостуохтарын баҕарыахтара дии. Ол оннук алтаны холобура более табыгастаах интернет-маҕаһыыннарга, порталларга баар буолааччы холобура бэлэм бурбулаханан атланар. 2 миллиметр буолуон сөп, 1,5 миллиметрдаах буолуон көрөн талаҕын. Уонна даже маннык пластиналар Халыҥ пластина буолбут буоллаҕына ничего страшного, ол онно били маннык прокатный станокка синньэтэн тардан биэриэххэ уһун кыра буоллаҕына эрбээн ылан уже диэбит курдук. Ол иһин самый маннык больше туох диэххэ киэҥ варианнардаах интернет маҕаһыын буолар. Онтон строительный магазиннарга баар гынан баран буоллаҕына туох улахан бай прям промышленных масштабах били лиистэринэн олохтуу уруллуонунан тыланаллар. Холобура биирдэ иккитэ оҥостор киһиэхэҕэ, например, оннук улахан буолбакка эрэ ол туохха диэххэ интернет маҕаһыынтан заказтаабыт ордук. Полина нүөмэрин уонна мастер-класс ханна буоларын ыйыппыттар аҕай. Бу Петровского сөтөгүл аадырыспытын этиэххэ. Петровского 12 дробь 1, үһүс этээс, онно студия Поли Джевелри диэн. Хэп уонна бу бэйэбит нүөмэрбитигэр хуруйдахытына эһиэхэ администратор Полина нүөмэрин ыытыаҕа уонна бэйэҕэ туттан эрийэн билсиэххитин сөп буллаажы. Дьэрэ бу төһө мүнүүтэ сытыахтааҕый бу көмүспүт? Билигин былаанаттан максимум Оо, кыдьык хырдаабыт аҕай дии. Ыраастаабыт аҕай. Үс минутанан билигин хостуохпут сэ. Онтон Көрөөччүлэрбит ыйыппыттар үрүҥ көмүһү, атын көмүһү маннык ыраастыахха сөп дуо лимоннай кислотанан диэбиттэр. А, үрүҥ көмүһү, к сожалению, һуох. Үрүҥ көмүһү просто туртатан эрэ кэбиһиэҕэ. Бу лакини шүдүк реакциялыыр металла латунь. Анаан минээн бу маннык кислотаҕа диэ. Аха. А так былаана бу лимонная кислотаны уонна пайка кэнтэн туттааччыбын. Кыһыл да көмүскэ туохха холорба пайкалыырым хаҕына пайка диэн була били аһаҕас уокка уоттааммын холбуур буллан дии икки чаастары серебро буоллун кыһыл көмүс буоллун дии ону буллаҕына туоҕунан покрываем маннык борной кислотой для защиты металла поверхности хэп онна борная кислота лучше способствует соединению сплавов металлов сплав соединительный сплав это у нас припой буолар Хайа дойдуга ордук элбэх алтан баарый манна хайрыгар? Уонна ханнык дойду киэнин ордороллоруй? Ювелирдар. Оннук диэн хоох барыта стандарт. Ээ, сөп. Алтан аата алтан, онно кыратык туоҕа уларыйан сөп. Ис баарыгар состава, например, да, холобура хас эрэ бырыһыан цинктаах буолуон сөп, хас эрэ бырыһыан там атын металлар баар буолуохтарын сөп. Онтон кэрэ аҥар бу ювелир буолара эн санааҕар хайдаҕый? Төһө туох ыарахаттардааҕый холобура? Үксүн холобура били мин маннык кэлбитим маннык быыл хаах мастер мастерскайга кэлиэм дии санаабытым һэ онтон уланы ып-ыраас кыраһыабай уонна бэйэтэ эмиэ кэрэ аҥарбыт олох модель курдук эбит туох диэн холобура туох ыарахаттардааҕы диэн Мин бэйэбинэн ылан көрүөм сөп. Кыдьык аһаа сөпсөһөбүн. Кэрэ аҥар аҕыйах дии туохха холобура ювелирное производствоҕа. Ону холобура бэйэн маннык хайдах туттаргыттан хаптаргыттан адаптивнай холобура да простойдук этэн көрүөм эрэ, например, блин бу буолла. Сырдаата дии. Онно манна тэҥнээн көрөбүт. Көрүҥ эрэ олох ачыҥхатын буолла дии. Биилиэххэ биирэн биэрэрим. Бу курдук дьиэҕитигэр лимоннай кислотанан алтан киэргэллээх эбит буоллаххытына, ыраастыаххытын сөп эбит Полина сүбэтинэн. Наһаа үчүгэй. Онтон холобур урукку кэм алтана уонна билиҥҥи кэм алтана диэн арахсарда. Так, наһаа арахсыбат. Просто бэйэтэ баара баарынан булла дии, ол иһин улахан туоҕа уратыта уларыйбатах буолуохтаах. Көрүҥэ бу хайдах курдук уларыйарын. Били ыһыахха игин киэргэнэргэ, ыраастыы охсорго олох наһаа үчүгэй тустаах сүбэ Түргэн эбит. баайы, үс-түөрт мүнүүтэ сөп буолар итии ууга. Сөп. Уонна көрөөччүлэрбит ыйыппыттар бу маннык бэйэбит илин кэбиһэр улахан ытарҕа бастыҥа оҥостуохпутун сөп дуо алтарынан диэбиттэр. Оҥостуохха сөп аһа. Холобура, ол мастер-класса буоллаҕына үс күннээн маннык дробик гынабыт холобура. Запистанар понедельникка кэлэр, четверга кэлэр, пятницаҕа кэлэр диэн. Онно планныыбыт бастакы күн көрсөбүт дии. Көрсөн баран эскизпытын уруһуйдуубут, онно исходя от эскиза, от сложности изделия уже холобура хас эрэ биэс хонук оҥоруохпут, эбэтэр түөрт хонук, эбэтэр даже үс хонук холобура. Биир кыыс холобура сайын кэлэн ыһыахха, ыһыах аҕын оҥостон барбыта илин кэбиһэр. Илин кэбиһэр гынан баран бу маннык биһинин курдук традиционнай буолбакка эрэ киниэни этническай этэ. Этносиллаах, ол атабылаах холобура улахан пластиналартан маннык кыратык били тюрк да омуктартан ылан маннык холбоон күн эргиирэ диэн баар. Ким биир баар буллаҕа дии? Ким биир хахалыы хылма баара. Узордаах сахалыы булааны бу биһи узор лировыт баар дии бу бу манныктаах үүнэ да холобура. Ол ону кини холобура үс хонугунан оҥорон бүтэрбитэ. Аха. Вот полноценный улахан маннык туох. Сахалыы калиеда диэн ааттыахха ураты оһуос. Полина биһи оонньуу биллэрбиппитти. Ыйытыыбытын хатылыахха уонна сөптөөх эппиэт этиэххэ. Биһиэхэ номнуо кыайыылаахпыт баар. Көрөөччүлэрбит кэтээн аҕай олороллор. Полинаҕа наһаа үчүгэй илдьит бөҕөтө ыыппыттар. Маладьыас да ювелир диэбиттэр. Дьону биэрии кэнниттэн мин барытын көрдөрүөҕүм. Дьэрэ, эппиэппит. Эппиэппит буоллаҕына вопроспут дии. Бастаан ыйытыыбыт, онтон Ыйытыыбыт буоллаҕына ким аҕа илигэр аан бастаан ханна уонна ким көмүс булбутай диэн һэп. Эппиэтэ Михаил Тарабукин в Алданском районе в Уручье булар. Үксүн Алдаҥҥа, Өймөкөөҥҥө, гин баар дии көмүстэр. Ол диэки. Эмиэ даҕаны Өймөкөөҥҥө диэн эмиэ алҕаһыан сөп. Ол гынан баран сөптөөх эппиэппит Алдаҥҥа уонна Михаил Тарабукин диэн 1920 Сүүрбэ үс сыллаахха булбут эбит. Онон кыайыылаахпыт номнуо бүтэһик нүөмэрэ 1925 бүтэһик түөрт нүөмэрэ ону администратор эһиэхэ үчүгэй баатык этиэҕэ эбэтэр Полина бэйэтэ эриэн тиийиэҕэ ханна хаһан кэлэргин. Онон мастер-класска сылдьар чиэскэ тигистин кыайыылаахпыт, эҕэрдэлиибит. Онтон Полина дьэ сарсыҥҥы бу эфиргэ бу курдук харысхалы хайдах оҥостуохха сөбүн туһунан дии бу анаан-минээн бу туттарарын кыраһыабай гына көстөрүн курдук сүбэлээх мастер-класстаах буолуоҕа. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бу биһини кытта бүгүн бииргэ буолбуккутугар махтал. Өссө төгүл эһиэхэ бу интэриэһинэй киһини сырдаппыппыттан наһаа үөрэбин уонна билсибиппиттэн наһаа үөрэбин. Эриэккэс бу курдук билиир буолар. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.